Okey, yang seterusnya kita akan tengok latihan yang ketiga yang Ustazah bagi, iaitu berkaitan dengan kesan tidak beriman kepada malaikat. Okey, minggu lepas kita dah belajar apa tindakan yang kita lakukan bila kita beriman kepada malaikat. Itu adalah hikmah bila kita beriman kepada malaikat. Okey, jadi untuk minggu ni Ustazah minta murid senaraikan kesan bila kita tidak beriman kepada malaikat. Okey, maksudnya bila kita sebut kesan tidak beriman kepada malaikat, tu maksudnya adalah kesan yang buruk, kesan yang negatif. Sebab kesan tidak beriman kepada malaikat, dia adalah lawan kepada apa yang kita dah belajar, iaitu hikmah beriman kepada malaikat. Okey, kita tengok satu-satu. Kita tengok apakah kesan bila kita tidak beriman kepada malaikat. Okey, yang pertama, sentiasa melakukan kebaikan. Adakah bila kita beriman kepada malaikat, kita akan melakukan kebaikan? Adakah kita akan sentiasa melakukan kebaikan? Jawapannya, ya. Bila kita beriman kepada malaikat, kita akan sentiasa melakukan kebaikan. Sebab apa? Sebab kita tahu bahawa malaikat raqib tugasnya adalah mencatat amal kebaikan. Apa sahaja kebaikan yang kita buat, malaikat raqib akan catat. Jadi, kita perlu tulis ke tak dekat kotak ni, sentiasa melakukan kebaikan? Tidak perlu, sebab kita nak kesan tidak beriman kepada malaikat. Okey, kita tengok yang seterusnya. Sering melakukan dosa. Adakah bila kita beriman kepada malaikat, kita akan melakukan dosa? Adakah kita akan sering melakukan dosa? Jawapannya, tidak. Kita akan takut untuk melakukan dosa bila kita beriman kepada malaikat. Sebab apa? Macam yang kita tahu, malaikat apa? Malaikat Atik akan mencatat amal keburukan yang kita buat. Apa pun keburukan yang kita buat, malaikat Atik akan catat. Tak terkecuali amal buruk, walaupun kita bersembunyi, orang tak nampak, tapi malaikat akan catat apa yang kita buat, apa keburukan yang kita buat. Jadi kita akan rasa takut untuk buat dosa. Tapi bila kita tidak beriman kepada malaikat, kita akan sering melakukan dosa dan maksiat sebab kita tak takut kepada malaikat, kita tak percaya kepada malaikat. Okey? Jadi ini adalah kesan bila kita tidak beriman kepada malaikat. Okey, yang ketiga, jiwa kita akan resah dan gelisah. Adakah bila kita beriman kepada malaikat, kita akan rasa resah dan gelisah? Tidak. Bila kita beriman kepada malaikat, kita akan rasa tenang. Sebab, contohnya, bila kita beriman kepada malaikat, kita akan sentiasa memperbanyakkan untuk membaca Quran. Sebab kita tahu malaikat Jibril tugasnya adalah menyampaikan wahyu. Malaikat Jibril menyampaikan wahyu kepada Rasulullah. Okey, jadi kita akan sentiasa membaca Al-Quran sebab kita percaya kepada malaikat. Tapi bila kita tidak beriman kepada malaikat, jiwa kita akan rasa resah dan gelisah. Maksudnya, kita tak tenang. Sebab kita jauh daripada Quran, kita tak ada panduan. Okey, jadi bila kita tidak beriman kepada malaikat, jiwa kita akan rasa resah dan gelisah. Okey, yang seterusnya kita tengok tidak takut dengan balasan Allah. Adakah bila kita beriman kepada malaikat, kita akan rasa takut dengan balasan Allah? Jawapannya, ya. Bila kita beriman kepada malaikat, kita akan rasa takut dengan balasan Allah. Sebab apa yang kita buat, semua yang kita buat, malaikat akan catat. Malaikat akan tulis apa pun yang kita buat. Kita akan dapat balasan atas semua yang kita buat. Faham? Maksudnya apa? Bila kita beriman kepada malaikat, kita akan rasa takut dengan balasan Allah. Jadi, kalau kita tidak beriman kepada malaikat, kita tak rasa takut. Kita tak rasa takut dengan balasan Allah. Kita buat apa yang kita nak buat. Kan? Okey, yang seterusnya,
hidup menjadi tidak tenang. Adakah bila kita beriman kepada malaikat, hidup kita akan tenang? Okay, macam yang Ustazah beritahu tadi, bila kita beriman kepada malaikat, kita akan rasa tenang. Jadi, bila kita tidak beriman kepada malaikat, kita rasa tak tenang, kita rasa tak tenteram. Jadi, ini adalah kesan bila kita tidak beriman kepada malaikat. Okey, kita tengok yang seterusnya. Tidak mendapat rahmat Allah. Bila kita beriman kepada malaikat, bila kita beriman kepada malaikat, kita akan mendapat rahmat Allah sebab kita buat apa yang Allah suruh, kita tinggal apa yang Allah larang kan. Kita percaya sebab kita wajib percaya kepada malaikat. Kan? Jadi bila kita beriman kepada malaikat, kita akan mendapat rahmat Allah. Tapi bila kita tidak beriman kepada malaikat, apa kesannya? Kita tidak akan mendapat rahmat Allah. Okey, kita tengok yang seterusnya. Tidak melakukan keburukan. Tidak melakukan keburukan ni hikmah bila kita beriman kepada malaikat. Bila kita beriman kepada malaikat, kita akan takut untuk melakukan perkara buruk. Kan? Macam yang Ustazah beritahu tadilah. Sebab ada malaikat yang catat keburukan kita. Ada malaikat yang catat kebaikan kita. Kan? Jadi, bila kita beriman kepada malaikat, kita akan rasa takut untuk melakukan keburukan. Dan yang terakhir, berpegang teguh dengan ajaran Islam. Okey, ini adalah kesan bila kita beriman kepada malaikat. Kita akan berpegang teguh dengan ajaran Islam. Kita akan buat apa sahaja suruhan Allah. Atas muka bumi ni kita akan buat semua suruhan Allah. Kita akan ikut. Kita akan tinggalkan apa yang Allah larang. Apa yang Allah larang. Kita akan tinggalkan dosa. Kita akan tinggalkan maksiat. Sebab apa? Sebab kita nak syurga. Kita nak masuk syurga. Kita tak nak masuk neraka. Jadi, kita kena berpegang teguh dengan ajaran Islam. Sebab kalau kita nak masuk syurga, kita kena buat apa yang Allah suruh dan tinggal apa yang Allah larang. Jadi, kita tengok kat sini. Apa kesan bila kita tidak beriman kepada malaikat? Yang pertama, kita akan sering melakukan dosa. Yang kedua, kita tidak takut dengan balasan Allah. Yang ketiga, jiwa kita akan rasa resah dan gelisah. Yang keempat, kita tidak akan mendapat rahmat Allah. Dan yang terakhir, hidup kita menjadi tidak tenang. Ini adalah antara kesan bila kita tidak beriman kepada malaikat. Boleh faham?